agacha tu cabeza. Muy bien. Te veo tenso. Muy tenso. Agacha la cabeza. Agacha la cabeza. Eso, muy bien. No pienses en tus problemas de gatos, de los gatos con pelos. No importa, tú no tienes pelo. Ese no es un problema tuyo. Aquí está duro, aquí está duro. A ver, vamos a darlo. Ay, agacha la cabeza. Es muy bien. Vamos a trabajar en tus orejitas. Tus orejitas. Vamos a trabajar en esta orejita. Vamos a trabajar. Esta otra. Eso. Vamos a trabajar en tu orejita. Eso. Las dos. Las dos. Eso. Muy bien. Muy bien. Ahora relaja el cuello. Relaja, relaja, relaja los hombros. Eso. Agacha la cabeza. Eso, muy bien. Los hombros. Eso, relájate. Estás muy tenso. Mucho trabajo, de cuidar la casa. Cuidas la casa cuando no estamos.